awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ G'uiˬsha nyi haꞈ shaˉ laˇ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a le caˬ suhˉ caˇ bon chiˇ mvuh pawehˇ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ g'a miˇ la ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ, chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ lo le, ceˇ caoˬ awˬ saˍ laꞈ taˍ leh awˬ, ceˇ caoˬ awˬ hk'aw lo ceˇ caoˬ ประธาน ceˇ caoˬ กรรมการ te leh le ceˇ caoˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo taˍ uiˍ yawˆ yaꞈ leh kuˬ laˇ paˇ laˇ ve awˬ bon jaˇ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Leh le yaꞈ nyi kaꞈ, saˍ laꞈ caˬ hkaˇ pon ngaˬ huiˉ ma kaꞈ g'a laˬ ve htaꞈ pa taw le, liꞈ hkawˇ ehˉ teˇ pfuhˍ k'a leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh gaˇ ve yoˬ. Awˬ hkawˇ toˉ k'o le, maˇ daꞈ k'o htawˇ kaꞈ tcuhˉ kuiˬ htaꞈ na leh le teˇ geh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh gaˇ ve yoˬ. Liꞈ hkawˇ awˬ meh le, hpawnˬ chiˇ mvuh k'oˆ ve liꞈ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Mvuhˇ guˇ miˬ cuˇ ve awˬ yanˇ, teˇ tuˬ taˍ ve awˬ yawˇ hk'aw, naˆ jaˇ ve mvuhˇ yeˬ mvuhˇ cha, G'uiˬsha yawˇ piˇ laˇ leh, awˬ yawˇ hk'aw awˬ cehˬ hpehꞈ laˇ, awˬ cehˬ hk'aw awˬ shiˍ lawˬ laˇ, yaꞈ nyi k'o ngaˬ hui g'a caˇ k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ teˇ geh hpawnˬ chiˇ mvuh, ngaˬ hui htaꞈ yawˇ te laˇ ve bon maˇ jaˇ. Nyi ma tuˬ ha hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh, awˬ meꞈ awˬ hponˇ co co cawˬ piˇ. Awˬ pui ve awˬ liˇ awˬ yanˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw, haꞈ ve shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw, G'uiˬsha yawˇ suhˍ hpfuhˇ laˇ ve, yonˍ ve hk'oˆ teˇ ceuˬ le le, ngaˬ hui htaꞈ yawˇ piˇ laˇ ve, haꞈ shaˉ laˇ ve yaꞈ nyi hk'a gaˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ teˇ geh hpawnˬ chiˇ mvuh, ngaˬ hui htaꞈ yawˇ piˇ laˇ ve bon maˇ jaˇ. Nyi ma tuˬ ha hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh, awˬ meꞈ awˬ hponˇ co co cawˬ piˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ teˇ geh hpawnˬ chiˇ mvuh, ngaˬ hui htaꞈ yawˇ piˇ laˇ ve bon maˇ jaˇ. Nyi ma tuˬ ha hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh, awˬ meꞈ awˬ hponˇ co